Ĩliko wĩsĩ ũkũna ngita. Ngoja, iwe kana mbosia na yetu. Mimi tu nete kauso wa Mũtĩsya. Lakini nĩ yĩla mũndũ nĩ mũtiũnĩle ve thĩna. Saa nĩw'e ngasĩte, saa. Lisa twĩ kĩsevene. Yu ekũtela. Mimi ndiye ni mzabibu, Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu silozaa uliondoa, na kila, na kila, na kila. Bila mimi, bila mimi, bila mimi, nyinyi hamuwezi lolote. Ĩla twaivĩse tũyainga na mweno ngitaa kwaya. Nona yu nĩkũnĩte yu rhythm au full. Nake ve mwanake ũngĩ wetawa Mike Nzuli. Wa kuma kũya Ndarajani Kambo. Nake ethwa akwete solo na atongela tũmaũa. Na ve mũnaa ũngĩ naw'o wakũnaa bass. Na ve jamaa ũngĩ nake wetawa Pastor Mwindi, nake nĩwe wethaa akwatĩte keyboard. Wĩambĩsya va, terandaranda, tarandaranda, tarandara, ka keyboard, pe, pe, Kailika. Pe, pe, pe. Na ve twĩlĩ tũngĩ twaĩ twa kĩboys natw'o. Wewe maasya, na kila, la pasipo mimi, nyinyi hamuwezi lolote, tarandaran. Yu ĩw'o twakũnĩie wathi. Sultani. Nona vu Savana mwoka ũkũna na kĩmangũ. Vaa katĩkatĩ wa yu polisi tie ya Sultani ndĩendete ũu, ndĩ ngalĩ ya. Na yu ku kwa kĩmũndĩ yu, ve yana yaĩ vau. Tweekĩie crusade vau 1994. Twakũnie nyamũ ĩno, twĩ na syonthe combined, yaani full band ya kwaya. Mpaka malaya maĩ vau maasya tũneo tũmwana tũũ tũtiwe atwa. We. Iwamba tũsamĩthya naku ĩ, nũndũ nĩwe mwene kĩndũ nĩkĩta. Nĩkĩta ũsama ngitaa nũĩsĩ nyamũ ĩno yĩ ka spirit kangĩ wamyona wĩw'aa ũtekalĩkya ũtakweta. Ndo nginya ũkwate kĩndũ. Ndwĩw'a. Wa, kwasonga njeu kidogo. Asonga njeu kidogo, nĩ kana andũ mone ngitaa yonthe. Ndũkasonge kĩvĩla nũkwani nini. Sasa va, nenda va station ye, va nini. Weza, ene. Kĩvĩla kekae voka kĩte kw'oko. Oh, nakyo kĩ kw'oko. Kwati, ũndũ wĩkwete no sawa, no sawa. Yeah. Hazina za nini we Bwana? Hazina za nini we Bwana? Wataka kuniua bure Bwana. Wataka kuniua bure Bwana. Huyu si wako, nami si wangu. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Tutachukia nini kati yangu mimi na wewe? Yeah. Oh, mama. Atilasa nini we mwana? Atilasa nini we mwana? We uko na wako nyumbani, mi niko na wangu nyumbani. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we bwana. Oh, sina makosa we bwana. Sina makosa we bwana. Oba. Yeah. We, ndũmbĩa wĩ international bwana. Ĩĩ, ngamwe. Nĩ DDC Mlimani Park. Yu sika, ĩno yĩ lazima nyika sina makosa. Ĩĩ. Isu ingĩ kwenda kuna nĩva. Nĩ la DDC Mlimani Park Orchestra. No leka sia hiyo no. Ayela tete. We, alright, alright, mũsyaĩĩsya mwendwa. Ũmũnthĩ twĩ nake va mũndũ kwĩtwa Kinama katika bench. Kinama ainaa na ikundi ĩtawa Mbioni Boys Band. Na aa nĩ amwe katika squad ĩla original ya Kĩmangũ. Nĩw'o kana tiw'o? Nĩw'o. Nũnatũnengie story sya Kĩmangũ mũno. Ũmũnthĩ wĩthwa ũtũnengwa story sya aini na mũno nenda ũtũnenge ngewa ya Kĩlũnda. Yeah. Nũndũ nĩw'aa nĩwakũnie kĩthembe nake. Yeah. Lakini before that, twamba ũtũsamĩsya kamwe ka Kĩkamba, kwanza ka Kĩlũnda. Yeah. Osoboros. Eka ngũtavye kaũndũ na kaeka ngũtavye Lũsĩ, eka ngũtavye Lũsĩ, na waĩ wakwa na wandia, waĩ wakwa ngwendete ĩ. Enda Lũsĩ, waĩ wakwa ngwendete, wathia wakwa wa Kĩsimo. Nĩ mavĩtyo maũnĩkie, nĩ mavĩtyo maũnĩkie, nĩ mavĩtyo maũnĩkie, wĩthia ũtwawe Kĩsimo. Nĩ mavĩtyo maũnĩkie, nĩ mavĩtyo maũnĩkie, mavĩtyo maũnĩkie, wĩthia ũtwawe Kĩsimo. Ii Lũsĩ, kenda kakwa, na ela wĩte ii Lũsĩ, nĩ mũndũ wakwa ndũsyoke. Nĩw'a wosana, nĩw'a roho Lũsĩ, nĩw'a wosana, wĩthia ũtwawe Kĩsimo. Etha nĩwatwaiwe Lũsĩ, etha nĩwatwaiwe Lũsĩ, etha nĩwatwaiwe Kavithi, ng'ombe syakwa ndũndũngĩ, saa yakwa ya kw'oko ĩ. Kana Lũsĩ, mĩtĩ yakwa ya kw'oko, na mĩtĩ ya kya ndũngĩ. Yeah. Mashabiki. Ĩgata. Tũiyo ngito va ĩkaonosya mũno. Songa ngo kidogo, songa ngo. Ene, nĩ kana no tũmĩkũna ĩngĩ. Yeah. Otherwise, kĩndũ kya mbee, karibu paa, kũu nĩko Muziki Poa. Na nĩngĩ ndiwona Muziki Poa kũla nĩetae mbathi syenu. Nĩnoona nĩ kũndũ kũseo mũno, nĩ kũtheu. Na nĩ kũndũ kũseo, kwanza kwĩna kaseve kaseo, ũkethĩa wĩ vaa, wĩw'a wĩ sawa. Ene? Asante sana, yeah, karibu sana. Na nũseo nũndũ wa kũndembelea. Katika bench ĩno, yu nĩyo yĩtawa bench ya Mũtĩsya. Ĩla ĩthwaa kũu mĩtandaonĩ, yete viwewe na yuma ngala kabisa. Na yu nĩ va mũnthĩ ndakũtembeleia Kitengela. Ndakũtembeleia Kitengela, nendeiwe mũwau. Twokie tweka video ĩmwe ĩla twaneenie kuhusu Mũsyoki kijana, na twamina wangũnĩa simũ wambĩa nũkwatie accident. Ĩĩ, nĩnakongiwe nĩ ngalĩ yatwaĩtwe ĩ kĩveti. Nĩnakongwa na naũmĩa kũũ mũno. Natinangiwe mũno mpaka o kĩthũi na mũtwe, lakini kĩthũi kyatinĩtwe o vanini. Yatinĩtwe mũno, kĩla naĩ mũũmĩu mũno ĩkũũ. Na nĩona yu nĩwĩkĩte iatũ. Ĩĩ, yu kũku kĩla kĩvo no kawolo kanini. Kawolo kala ka kawaida nũndũ mũndũ ndavoa savalĩ ũmwe w'a. Ĩwe ndaovoete o kavola ĩndĩ ũkesa o kũvoa. Atavya na tavya mashabiki watinangiwe ata nũndũ na wangũnĩie simũ no wa Kitengela, ĩla nookie Kitengela neenthĩa nauma sipitalĩ. Actually, nakwĩthĩie police yaandĩkĩthya statement. Watinangiwe ata? Naumĩte vaya Kitengela vandũ vetawa Kyang'ombe. Nĩng'andĩte ũsisya, ve mwanake wangũnĩie simũ ambĩa nĩ mũwau. Ngomete vau, vaa veĩtwa Saitoti, General. Au ndikĩlanĩlya lelũ o vaa volisi. Ĩndĩ ĩne ngalĩ ya ngũkĩla yo, ngalĩ ĩngĩ ya mũndũ mũka ya overtake ngalĩ ngũkĩla. Yesĩla vu, yoka yaũka ũnginya. Wa, pole sana. Pole sana, pole sana. Ũtavĩtye vo ĩndĩ ũndũ wekangie yu. Yu, kĩveti. Kĩveti nĩkĩo kĩtwaĩte ngalĩ. Yu ndikĩla lami. Kĩveti kĩya overtake ngalĩ na asikalĩ ma traffic maũngye o ta vaya. Yona ndiamene maĩ o vu mbee. Ũndũ wĩ vaa kĩwanzanĩ, yu ndikĩla ngalĩ nũke ngalĩ. Tiw'o ndatĩka neewie tu, nethukĩĩsye ũu na nasaanĩw'e ĩndĩ ngalĩ ĩsu kaĩ yo ngalĩ yĩvĩtũkaa ĩno. Kũsisya kũũ nthakame tie yĩuĩte. Neew'a kũũ kwakw'a. Kũũ kwathela vinya kwa nda. Natheea nekala nthĩ ovo. Ĩtheea ĩ kĩveti nĩwĩsĩ kyaũngamya ngalĩ, nĩkyauma. Nĩta kyendaa ũsemba kĩveti kyu ũndũ noonie. Kyathĩlĩte esĩ nakw'a. Ĩnavalũkile namba ũkilya. Na yu, kĩsĩ nakw'a wĩsĩ kyaĩ na vulani syaenda ũsemba, kĩsembea maaũ. Ũndũ wĩ vandũ kĩsembela nĩ vu mbee we ngalĩ. Na ngalĩ isu syumĩte o na syoea vu na njamu yeethĩwa. Asikalĩ via me o vau. Asikalĩ me o vu. Ndatĩka asikalĩ mavika. Nĩsĩ methĩa mũndũ akomete vu nthĩ. Mwana nambĩa ũkĩlya mũtwe. Ati ĩsĩ mũndũ, tunajua hivi, tulikuwa tunaona hii mtu ashaenda. Kumbe ako. Nĩko maneena Kĩswahili nookĩla. Ĩtiw'o nakwatiwe kw'oko nĩ mũsikalĩ ũmwe wa mũndũũme. Nũndũ vaĩ matamu elĩ ma asikalĩ na mũndũũme ũmwe vaa ma traffic. Nĩnookĩla. Na kĩatũ kĩla neekĩĩte, nakĩtiie vu kyaĩ kya oven, kyakinyiwe kyatilĩkanga pyũ. Ona yaani kĩĩ kĩatũ kĩthele na kũũ kwaku kĩ o vo? Ĩĩ, kyathelile pyũ kĩatũ kyu kyatw'ĩkangie ona ndyĩsĩ syama myaũ. Kũkĩla ũu, nĩwĩsĩ kĩatũ nasisya weethĩa ko kĩkĩka, mpaka ĩsolo yatilĩka. Kĩkĩkĩ yu weethĩa vai ũndũ ũngĩ nĩka, nakĩtaumya natia. Nakwa nakongiwe, navalũkile na ngalĩ. Kĩatũ kyakwatwa nĩ ila syũma syĩthaa vaa nthĩ vaa ũkinya au. Na kyandema kũũ nesa kwasya kya kĩmwe. Na yu kĩndũ kya mbee, yu ĩla naumie, naumie nzembe. Na nauma nzembe naĩw'a kũũ kwaitava, na ĩla naũngamie ũu, kwakw'a pyũ. Weethĩa ona ndĩw'a ta nginyĩte nthĩ, kũsisya noona nthakame yendete ũvika kũũya. Yu natelema. Ĩĩ. But yu funny enough, ve kĩndũ ndewesa kũelewa. Waumĩie kũũ kwĩva? Waumĩie kũũ kwa kĩmotho. Kũũ. Nakwa naumĩie o kũũ kwa kĩmotho. Ĩĩ. Na yu ve mũtumĩa ũngĩ wookie nzisya vinda yu na angũlya we nĩwĩsĩ kĩla kĩtumie ũkimwa kũũ kwa kĩmotho. Ndĩsĩ ambĩie nĩ ata. Most likely, nũona kũũ kwa aũme kwĩthwa very sharp. Kwoou kwa kĩmũtho, nũndũ kĩla kĩmũtho kũendee na kwĩkusya kũtulu, nĩko kũwaĩawa. Nũndũ kwa aũme kwĩ mĩtũkĩ, nũndũ kwa andũ mũndũ waku nĩ mathũkũmaa nakw'o. Ndĩsĩ mashabiki mwĩasya ata kuhusu issue ĩsu ya kũũmĩa kũũ kwa kĩmũtho, nonete andũ aingĩ maumĩte yo nini kũũ kwa kĩmũtho kwa tai mawoni. Anyway, nĩ pole sana. Nĩkwatie nĩnokie na ũsisya. Nĩkwatie twĩthĩtwe twa ĩmwe ndiakwathũkĩa. Nĩneew'ie mũyo nũndũ ona namanyie nĩwekala nthĩ. Nĩwekala nthĩ, namanya yu ndwamba na yu ũkũnaa kĩthembe, na yu koko kũla kũnae kome. Kũikũnĩkya. Nĩnakĩlasya nĩilye ngona wambĩkĩe o kĩndũ simũnĩ. Kĩthĩa nona o lĩu. Ngainga o tũtalwa twa kyalya nengĩ ndwĩsĩ mũndũ o mũmĩu. Nĩwalaw'a. Ĩndĩ nzũvĩte, njisasya Mũtĩsya wĩ mũthũku o na vanini. Kwanza we 100% nũndũ ndyaa kũkũnĩa simũ nĩ na thĩna, ũkanũma kya. Kĩu nĩnĩsĩ. Ĩĩ. Ĩ, na ũmĩie na nataa kũlika kĩatũnĩ kya mũndũ, ngaimagine ĩla nailyĩ nthĩ. Ũndũ neew'aa ndĩ ũthi wĩanĩ, ndĩkwĩka ata, nĩenda na clashes. Na yu kĩu, saa ingĩ syĩndũ imwe syĩkĩkaa kwa mũndũ nĩ kana akasome somo. Yu ĩla nookie nakwĩthĩa ũndũ vailye namanya for the next, like, 2 months. Ndwĩkũnaa kĩthembe na ndwĩthi wĩanĩ. Na ndikũna ngitaa, ndikũna nũndũ kũũngama ti thĩna. Kũũngama nĩ thĩna, sure. Nĩ move mathamu kũu. Sure. So, ndyaĩ nĩ kwathũkĩa na nĩngĩ Ngai tũ mũseo nũndũ. Atha no kũnengwa kasamũ kethĩa no nĩshare na andũ angĩ, no Ngai tũkĩtomũnenge shukrani. Ĩla nanzũvĩie mũno na kĩla kyanĩile ngoo simũ ya mboka la ngasisya ngethĩa kasamũ. Sawa sawa ĩndĩ. Yu no voya, yu wĩ sawa, yu wĩ tayari. Na yu ya kelĩ kĩndũ kĩmwe nambose ng'a ũndũ ngitaa ĩsu wamĩkwata kwanza ta mbathi, kumbe nũkũnaa rumba, ila rumba zenyewe. Nĩsyĩsĩ. Na yu mashambiki matĩ maĩlĩte nĩ kũkwata kw'oko. Ve andũ mena ilavu, mekwenda mũndũ ũmakũnĩa one man mpaka rumba. Andũ aingĩ kũmakũna isu. Makũnaa kĩkamba kĩla kya tene. Makũnaa kĩkamba, matana, ĩ ngitaa ya one man ngitaa yĩ o vinya. Na yu kĩngĩ mevundĩsya ũkũna winĩte yĩ o kaũ. Yeah, sure. Na kĩngĩ noona yu onela wakũna ovosa ovoros. Andũ ala angĩ makũna ũu, iko ndona wakũna na pattern ĩngĩ ũndũ ũkwata ikodi. Na yamba nesa ta ĩla ya kĩlũnda. Wa, twĩ vaa nũndũ wa ngewa ya kĩlũnda, nĩneew'a nĩ shambiki ũmwe, nyie, saa ingĩ nyie mashambiki nĩmo maamũaa. Mashambiki ndio kusema. Na mashambiki tũmũtũngĩaa, nĩmũtũngĩaa mũvea vyũ kabisa, na ndataa vatonyeka nĩke wendi wenyu nũndũ mwoona mwandũma nĩeta, nĩ mũthũkũmi wenyu no nginya ngeanĩsye. Ĩĩ, nĩw'o. Ve shambiki ũmwe nambĩie ĩta Kĩnama atũnenge story ya kĩlũnda nũndũ aĩ mũkũni wa kĩthembe wa kĩlũnda. Nĩw'o. Tavya mwamanyanie na kĩlũnda ata? Kĩlũnda ĩ? O vala vandũ nakwĩie nooseiwe kĩyana. Matuu yata. Nakilile nĩ o vandũ, o nzuva ĩtoo. Nĩthĩa nĩnĩsĩ, nĩ kamwana naĩ mũnini. Nĩthĩa nĩnĩsĩ ũkũna o kĩthembe, nĩnĩsĩ o ngitaa. Aĩ noona mũndũ nũũ wĩkĩĩte matswa na ngoti vava. Mũndũ mwatsa mũno, mũtheu, aĩ mũtumĩa. Nĩsĩ neew'a andũ mayasya, "Ũla mũndũ wĩtawa kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa ti voya." Ya. Awethĩa sisa isu wathi ũũ wa kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa ũvumĩte. Wĩkĩwa kĩla vandũ Ũkambanĩ, ona mbaĩ ila ingĩ syĩkĩaa wathi wa kĩlũnda. Wekĩaa vyũ na kĩmba sumu wakũnawa vyũ. Ĩĩ, ona Nzaluo, ona Ĩkũyũ mbaĩ yonthe nĩyainaa wathi wa kĩlũnda wendetwe kĩla kavila. Ĩ na kĩlũnda ĩ. Nasemba nĩona kĩlũnda we, ndimwĩsĩ nye. Na kĩtaaĩw'a mbathi syake saa isu. Ĩnamwĩa, "Ĩ, ũvoo waku?" Ambĩa, "Nĩ kũseo," aĩ mũtanu. Kĩlũnda ndaĩ ngoo nthũku. Namwĩa, "Nyie ndiĩtawa Ngania, nĩtawa Kĩnama." Ndyaĩ naalika kĩmangũ. Kĩlũnda we wa mbee. Namwĩa, "Ndikũnaa ngitaa, na tyo nĩkũnaa kĩthembe." Ya. Kaĩ we ema nũkũmanthaa mũndũ wa drama, drama. Ve ndanzi ũvangĩte Mombasa kwa nĩsĩ nye. Ambĩa, "Na yu nũkwatene?" Namwĩa, "Nyie nĩilyĩ o mana, wĩkalaa va?" Namwĩa, "Nĩkalaa vaa Mang'ethenĩ." Nekalaa ploti ya mũtumĩa ũmwe wĩtawa Mũsyoki. Waĩ matatũ syĩtawa Kwitũ. Na yu, ya. Kĩlũnda ĩ. Kĩlũnda ambĩa koka vaa Plateau saa siana ũna, Plateau ya ĩvo ya Mativo. Ĩla Plateau yainaĩtwe Katito? Ĩĩ, endete Plateau, ona athi Matuu. We kĩlũnda, ona aikunda kendũ kake aendaa Plateau, na ikoma o vau. Ew'aa vaimwĩka nesa. Kĩlũnda namwĩa, "Nĩ sawa, ngũka saa isu." Nekala saa 11. Nathi Plateau. Nĩneethĩa kĩlũnda ti ũ. Endee na ũnywa white kavu, akunda kaka white kavu, aĩ vatako. Ya. Kĩlũnda ona nyama kũtathimĩte kilo 3. Ai. Tũtũ aye na ũyũ. Nĩngĩ ndesive nĩngũka na ndiona aeni angĩ ovuo mamanya nĩ yo vuwe. Wai mũlau nĩwendete wathĩsya kĩla mũndũ onthe ũnengaa story ya Kĩlũnda, asya Kĩlũnda ai mũlau. Ai mũlau mũno. Ambia, "Kamwana kala nthĩ nũnyusaa?" Namwĩa, "Ĩĩ, nĩnyusaa." Lakini ndinyusaa mwingĩ, ũnyusaa kyaũ? Namwĩa, "Nyusaa Pilsner." Asya, "Nĩ ũile." Ndio nakuna katũvilisi twakwa. Nyama yetwe, ona ndiesĩ kana ve nyama yĩiko. Nene, kachumbali kaseũvĩtw'e mpaka ndania. Ai. Natũtie nyama, tũkunĩte na Kĩlũnda, ambĩa, "Yu ũnĩ." Tiona na to mũnthĩ. Ũnĩ twĩ na ndanzi syĩ Likoni. Twĩambĩĩa vu. Na ndanzi yĩ mbingĩ nũndũ ambĩie na ndanzi vakuvĩ 10. Namwĩa, "Nĩ leti." Ambĩa, "Na kũya kũyĩkĩawa makoti." Ndyaĩ nakinya Mombasa. Mũndũ ũla ndwaie Mombasa ya mbee nĩ Kĩlũnda. Sami wa Mbua wa Mũkunĩ, eta ũu. Ya. Nyie nainaosa kĩthasa, na mũvuto, sati na t-shirt. Nũndũ ambĩie ku kũyĩkĩawa makoti. Nenda osa jacket. Ĩla andavisye nae maosa. Aya. Nĩwĩsĩ yu nĩtakoma. Nĩnainakoma kwakwa nake akoma vu Plateau. Ambĩa, "Ngomete namba 4, ũkaũmbĩta tene. Kana twose ngalĩ tũ Ilovi tũkose mbasi." Kwakya tene naamũka nye tũkũla twakwa nĩkĩie kamũvukonĩ nĩvangie ũtukũ. Ũyu ndatĩka navyũvya kalũ ya stove. Nevuĩsya kalũ ndatĩka nasembela nyũmba Kĩlũnda wakwa kuna inakũnanga. Ndambĩa, "Ĩĩ, ende, ende. Nenda andũ ma mũthemba waku kwanza wĩwe. Nenda asu mũndũ namũtavya kĩndũ akeka. Yu weka nesa na mũkya kwanza ona nĩsaa wosewa." Okĩla ndatĩka, yathamba. Akua kala kamindo ketawa ata? Briefcase. Ene. Na vu nthĩnĩ. No wetha master sya kaseti na iwe. Ĩĩ. Nĩwe wetha akuĩte master, nĩwe wetha mbesa syake, we welekotete. Na ve o mbesa. Wĩkĩtwe ũu mbingĩ, o mbingangĩ we. Vakuvĩ o 200,000 akĩte. Aya. Ndathamba nithi asitalika ngalĩ. Aya, tea room. Iva vosewa ngalĩ sya Mombasa. Ndyaĩ nakua ngalĩ sya Mombasa. Talika. Ai, nũĩvie. Ai, aiva kĩvĩla kyake kya. Nũlikana yatawa ata ĩvinda yu? Mbasi isu ĩ. Mbasi isu nĩ syĩtawa Eastern. Ve mbasi syĩtawa ũu syaumaa Kitui. Aya. Nekalĩla ngalĩ nĩthi asu nĩtwathea yu. Nĩ ĩvinda yu kwaĩ siviti ngavana. Ngalĩ isu yakilasya yee kũu ũkethĩa nĩkwatĩle kĩla vandũ. Kwĩta sembete. Ati? Onaka yũkotia. We. Ngekwatĩla kĩla vandũ kondona ate kũvalũka. Tavika mũtitũ wa Ndei. Amba kũũngama. Ĩĩ, taũngama. Ambĩa, "Kamwana, yu vaa nĩvo tumĩaa." Nũndũ namũtavĩtye ndyakinya Mombasa. Ndilika we ũteli ũmwe mũtitũ wa Ndei. Na ĩvata wona, ĩla natinie ĩsa ũkũnaa kĩmangũ ũteli wetawa Walk-In Hotel. Kwanza ve kelĩtu kathũkũmaa vu ketawa Christine. Christine. Kaĩ best o kakwa we. Na ĩtene. Yeah, na yo kamwana na koke okalĩtu. Walukile ĩmwe vu ĩvanĩtye. Ĩĩ. Walk-In Hotel. Ĩĩ. Kelĩtu Walk-In yambika va? Nona mũtitũ wa Ndei yu. Vava ũngamaa mbasi ngalĩ kw'oko kũu. Tũtheete Mombasa. Walk-In Hotel. Oh, okay. Nũndambĩa kamwana, ĩtya, ĩtya, ĩtya lĩu vaa. Ĩla nĩwĩw'a nzaa. Nĩtyo ndikĩa. Ndiko nĩsĩ kĩndũ kya ũwai. Ndikũlya kaa ve isyo Kĩlũnda ngũlya. Wĩtha isyo wĩ nao no wĩsĩ nĩ mwana wa ũtisami. Ĩtya kĩlũ ndonetha ngũkũ. Ai. Nasya nĩete kalanga na ngima. Naete wenda tika na ambia, "Ĩtya soda." Ai. Iyo vika Mombasa navũnyie tavyo. Nithia sitavika Mombasa. Nwĩsĩ ndesĩ ona toa nwĩsĩ ve mwana muziki ũtonya kwĩa kũnakĩna na mwavike kĩndũnĩ kĩimwema. Wĩthĩe kĩtawa kũkenge ndawa ĩ savalĩ. Eka mũndũ ketawa kase kangĩ ketawa Nzi. Kavaa kĩĩmanĩ kaveane na vu Ngoleni. Nĩwe tatethanasya ithembe. Kĩthembe kyu nakĩkũnie mũtĩsya. Yaani, nĩwĩsĩ Nzi nĩwe waĩ star wa kĩthembe wa Kĩlũnda. Twasenzanw'a. Nzi ambĩĩa ũlikaa na Sila, ũla wa Kakai Kĩlonzo. Na vana natw'ĩka ngakũnĩa Kĩlũnda, nũndũ nĩwĩw'a quality ĩla nĩnayo ya kĩthembe, ndiũlũa, nĩthi nesa. Akuna njĩla ya star yu, ya star. Weewie ata kũkũnĩa kĩthembe mũndũ ta Kĩlonda, ĩvinda yũndũ wakanĩte ngala? Nĩewie mũyo mũno, nye nĩ bahati, ndĩsya. By the way, nĩ bahati ya kũandĩkwa nye ya mbee. Ona ndaakũna mbandi, naandĩkiwe Kĩmangũ straight, ona andũ mayamini, nĩlikangile vu ata. Yu kwoou Kĩlonda, nĩ nakwa bahati ĩngĩ ti ĩsu, weethĩa ndena mũkũni wa kĩthembe wa kelĩ, nĩwĩsĩ mũndũ ũtakũna kĩthembe kũkakya kĩ vinya. Yu, tathũkũmawa. Kwanza nĩngũlilikana, naĩ kĩmwana, naĩviwe ndanzi syathela. Kĩlonda anengie 7,000. Wa? Na cash money. 90s, 7,000, kota nĩnaũa mũvuto wa njini. Kota ĩvĩtwe 70,000 yu. Ĩĩ, no mũvuto wa njini, na yu weethĩa ndyaĩ naaĩkĩa njini. Nekĩwa ngũa ii sya itambaa. Na yu nasya, "Ĩ, mbesa ii kate mbingĩ." Ona nakwata 7,000, naĩ kamwana. Natw'a mũvuko wa sati to. Kw'o, na ũtw'o ũũ ũndũ wĩana ũu. Na yu underwear ĩla nekĩĩte. Na ina wasingano, na ũlii. Natumĩa mũvuko ya underwear. Na ii mbesa neekĩa vu na naituma. Nĩsethĩa kĩng'ei kĩikwata ũndũ kwatwaĩ too nĩngũvindũka. Nũndũ nona ndonya ũyũ. Sya matukũ aa syosaa mbaka vau. Ĩĩ. Isu sya tene vinda yu itese kwosa vau. Ĩĩ, ona nũkĩte ngalĩ, njaketi ĩyo yakwa ndĩthaa yĩ ndwĩku ta ve mũndũ ũkũnjalivĩa o mĩtema ambũthĩ, nũona? Naseng'a mũno nona kalima ku kayĩtha avu ndĩsĩ. Nĩendee na ũvindĩsya vala vaminda nĩ vaa yu waumya mũvuko wa sati. Ĩĩ. Watumĩa ndawe. Na wacoka watumĩa mbesa. Ĩ mbesa. Wavanga ũkwe nakyo. Kavangwe. Wĩtawa kavangwe. Ĩĩ, 7,000. Aya, nathi ovu kyaanĩ ve vandũ vatesawa ngũa nzeo na ina wa njini ya blue. Wenda ĩkale yaku. Na wa iatũ. Ĩvinda yu kwaĩ njini syetawa Safco. Ene. Pepe. Ĩĩ. Na ingĩ syetawa Tangala. Yaĩ na kĩlaka vaa na ti kĩlaka kya ũtumĩwa nĩ ũtw'ĩka. O wanake. O wanake, ya. Ĩĩ. Na yu na wa sati. Wĩthĩa yaani nĩkĩte njini ĩsu, ngĩsisya, nĩona nĩilyĩ nesa mũno. Nĩkĩte njini. Tathũkũma, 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 wĩa wathela. Yu ũsu nĩ wĩa wa mbee. Yu kwoou after wathooa njini, no mwathũkũmie ĩngĩ, mwaendeie na ũthũkũma ĩngĩ? Ĩ, nengĩ ko, tũyaĩ, na ũie njini ĩ. Na ũie, yu 7,000 nĩsyo ĩwa tũyĩnũka. Oh. Na ũie njini ona tũvesa tũũ twa maluvuluvu, ndwona wĩ o mwana muziki nĩwendaa ũkamanyana ona masambiki. Ũkw'a sambiki isi ũndũ iw'aa. Ve sambiki wendete ethukĩĩsya kĩthembe. Na ve sambiki wa solo. Mũndũ wa solo kwanza amĩkwete ũu ndaumaa avu, mũndũ ũsu. Onaka, ve mũndũ mũka ethukĩĩasya solo. Na ve ũngĩ wendete bass na ũngĩ wa rhythm. Yu vetengemea mũndũ wendete chombo kĩva. Ve kamani kakũnie wathi ka iti. Gakũnaa kĩthembe kwa katombi kau Kamala. Kamala nĩkwatie. Na yu tũdiscuss na Kamala, ivanga yu onake solo, nũkwambĩĩa kũna solo, nũndũ yu nĩwinie na witie. Na mwĩa yeka. Nona kĩthembe ku kyake? Aseti ya kĩthembe na atĩkĩa mic vau. Ĩĩ. Eka andũ ma solo maũngama kũya na ala angĩ. Eye identify na kĩthembe. Sababu yake, ethĩwa eaete new fashion, na wĩthĩwa etonya kũete interest vyũ. Kumbe mũndũ no lead band na akavuma, akonaa kĩthembe. Yeah. Ve mũndũ wĩtawa Kidumu Star, na we akũnaa kĩthembe tene, naona ake ekĩwete. Nũndũ ũkamwona ithembe nĩ ũthembe. Nesa wĩthĩa nĩ mũndũ kawaida sawa. Ĩndĩ Kidumu, enda no ũthi mũsia vaa WhatsApp, au YouTube. Avumie, aikũna kĩthembe. Na ekĩa mic wa akũnĩte kĩthembe, ainĩte, na e mbathi so nice. Ĩĩ. So, yu mũndũ wa kĩthembe nĩ star, na ve andũ mendete kĩthembe. Kwanza nĩnonete andũ aingĩ. Ve ĩvinda ĩla naendaa mbandinĩ, ve kamani ka Katitũ ketawa Ahmed. Mohamed. Yaani, naendaa ũsisya kamani kau. Na Mohamed kaĩ smart. Ĩnamwĩsya ĩwolia. Na nĩweesĩ Kĩkamba. Ĩĩ, nĩweesĩ Kĩkamba nũndũ wa ũndili na mbandi sya Kamba. Ĩĩ. Yu kĩthembe ĩndĩ yu twendee mwaendee ĩngĩ mwatina ĩndĩ. Ĩĩ, kwoou ĩvinda yu wathi wavanga watoka vyũ nũndũ nĩw'o weta, aĩ, ta mwaivawa, kwoou waivawa ndanzi yathela. Wetha mwĩna ndanzi mbingĩ. Mwaivawa ndanzi yathela. Ndwaivawa kĩla mbandi, kĩla mbandi ũkaivawa kĩyia mbesa syaku. Aje. Ona ĩvinda ya Kĩmangũ mwanengawa mbesa sya ũya vandĩi. Etha nĩ mbesa siana ũna syaĩle uma siana ũna, kĩla mũndũ ainewa mwĩaneni nĩ Mũsyoki. Mbesa ila ingĩ siĩtwe. Yu mũthenya wa kwĩnũka, nĩw'o masavu meekawa. Tũkasisya yu tũyaĩva ngalĩ, transport, mavameti, syĩtũku twaumania, vatiala kyaũ. Kijana ndaĩ ĩtomo. Mbesa isu mwaĩa o ũndũ ũmwe. Etha nĩ 4,000 kĩla mũndũ, mwaĩva ũu. Etha 6,000 kĩla mũndũ, kĩla mũndũ. Mbola we nĩwaandĩkiwe Kĩmangũ, na nĩwĩsĩ, ona etha wĩ mwini, ona nũkũnaa ngitaa, ona etha ũkũnaa kĩthembe, ona etha ĩkyaũ. Yu aĩvaa yanenie, nake Kĩlũnda aĩvaa au. Tiw'o nyie naĩviwe 6,000 ĩndĩ ngũũtavasya. Naĩvwa 6,000, nongela tũmaluvuluvu o tũũ twaũnengangwa nĩ masambiki o kũũ, kũũ tũsũva nditũnga. Nũndũ ndiendete ũkĩ mũno, ndiendaa ũnywa ĩmilwe, noonaa namilwa ndonya ũyũa. Ethaa na wia. Ĩ, yu, ndasi syathela. Aithe tenũka. Kĩlũnda ekalaa wa mũndũ tawa. Tatwaa mbaka mĩio vau. Nakwa nekalaa Matuu. Ĩvinda yu, ndyekalaa Masakũ. Masakũ naetwe mũsyũkĩa Kĩmangũ. Masakũ town. Ĩsu nauma nwa Kĩlũnda nĩw'o nambĩĩie ũmanthana na ũvoo wa kĩjana. Ĩ, na yu wethĩa nĩendaa, nĩw'aa ndienda kũandĩkwa mbandinĩ ya Kĩmangũ. Ĩndĩ yavumĩte. Ĩndĩ yavumĩte. Tũsyoke vaa kwa Kĩlũnda yu. Nenda no mashabiki mena interest na Kĩlũnda mũno. Amba ũtavya Kĩlũnda. We yu paaya ndanzinĩ kwake. Aperformia ata? Kĩlũnda ndanzi yake yailye atĩ live band yake ya. Ethaa yo ngita ĩmwe. Na nĩ box ngita, tia nĩ ngita ya stima. Na kaũya kasamũ ketawa pick up, kaumĩthaw'a ngita. Kala kaumĩthaw'a vaa ka black katene. Ĩĩ, na kena kasamũ kaũlika socket ya ngita, keboe ya ngita au. Na ĩyumya vyũ ta ya sitima. Na speaker syethaa, ethaa na speaker siana. Ile. Syĩna vinya mwingĩ vyũ, speaker isu syĩlĩ sya kũnaa wathi. Syaĩ sya kũthoa kana syaĩ sya kũkomboa? Syaĩ sya Kĩlũnda kũũa. Kĩlũnda ndathũkũmaa mĩio ya ũkomboa. Na mĩio ĩsu yatiĩwa? Mĩio ĩsu ve kamwana tethaa nako, kamwana inya ketawa Wambua. Nĩkomanĩte nako, kaa kethwa nĩkathũkũmangie kwa Tiliki. Ĩkathũkũmangie kwa Tiliki. Nũndũ nĩko tethaa nako momo, we wosaa mbesa momonĩ Wambua. Ĩĩ, Wambua, nini, na ve mwanake ũngĩ watetheanĩasya na Wambua vu, lakini Wambua we waĩ main. Ĩĩ, we waĩkĩĩwe Kĩlũnda vyũ. Yeah. Wow, that's nice. Na yu ĩ, twasye yu, matukũnĩ nonaa aini, ũkasũngĩthya akamba ũtwaa squad ya mbee, tĩla yu ĩte ngamu, ĩte namba kwĩtha yĩ strong kabisa. Ĩkakũna, ĩkakũna na vaa twangĩe saa 6, nĩw'o yu star ũkalika na squad ĩngĩ yake ĩla yu ũmĩaminĩte. Yu Kĩlũnda avangaa wathi ata yu? Na, okay, na at the same time, tũsyoka ĩngĩ vaa kwa kijana, tũnonie kwa kijana veethwaa kĩonjo. Ĩĩ. Yu nĩtũkũtũelesya ya Kĩlũnda na ethaa ũvangĩle wake wethaa ũilye ata? Kĩlũnda ĩ. Kĩlũnda nĩwe wambĩĩaa ndanzi, ta we mwene mbandi. Saa siana? Kĩlũnda ambĩĩaa wathi saa 1. Ketha kwĩ o kũndũ andũ, twasisya nzeve ũndũ ĩvw'aa nũtonya ambĩĩa saa 12:30. Saa 1 ũtanavika. Na ikũna o kĩonjo ũndũ takũnaa Kĩmangũ. Mbathi siana? Itatũ. Itatũ. Na andũ mayumaalũka ĩndĩ yu mambĩĩe kũĩva. Ĩĩ, ala meenda kũkata makate. Na ve amwe mokaa, yu etha mokie tene, maĩ amea vu nthĩnĩ, maasya mo matiumaalũka, mateũkĩte wathinĩ. Wathi witũ ndwetw'ĩkaa nũemea. Nĩmethaa mesĩ ĩthangũ ya mbwa. Mbandi, kyosu kwĩ wathi. Kwoou ona wĩ vaaya nthĩnĩ ona ũinywa sũva. Nĩwaĩle ũĩva wathi, ona etha ndwenda kumaalũka, tokaa waloi, na ĩvuku, maulĩ, ũkaĩvĩa ũva. Tũyĩendee ona we, waĩva nũ, tũyĩsa tũndĩ twasyaasya maulĩ. Ketha ndwĩ mũkũne maulĩ, tũimanya ndũnaĩva, ũyete mbesa ĩndĩ ũitumbwa maulĩ. Ketha ndwĩ nasyo ũithi. Ethaa vai lĩu. Nĩw'o noonaa tũyĩka yu. Na itethaa na mbaũnza, ĩthĩa ve mwana ũngĩ tethaa ona ĩkovu ũkethĩa. Wĩsĩ nengĩ ndanzinĩ kwĩthaa andũ amwe me ngũlũ. Kawaida kwĩ. Ũtonya ũkĩte wendete ĩtio mũndũ mbesa akaũkũna. Ona tũmande vala twathiũkaa mbesa twethona mbaũnza kwanza syavĩtaa syeti kapa, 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 kapa. Nĩwĩsĩ mwokaa mũkathenge ũketha vai kwanza andũ masũngĩa, tũng'ethaitya twĩ tũmwana, tũkĩte kwona wathi ũkĩwa kapa, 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 mũkapanũle ũkethĩa mwĩkũvoya ate. Mbaũnza syĩkosa nũndũ vandũ ve alevi na vandũ ve wathi, vaĩlea kwĩthwa na andũ ma andũ mbũsũ. Ĩ, vandũ vonthe ve mũndũ ũnyw'ĩte nengĩ ndwĩsĩ ve amwe manyusaa no ethĩa akili nĩenda ũlũka. Yu alika saa 2, stage yekalaa masaa meana ata? Kĩlũnda nĩwakũnaa ngita ona masaa 3. Non-stop. 3. Ainĩte. Ĩĩ. Ainĩte nĩwe ũkũnĩte, nĩwe winĩte. Na mzee ũsu kũtae sauti. Na yu ĩ, nũndũ ayo mbathi, ayo kaseti kamwe, nĩko warekodiĩte. Yu akũna mbathi isu syake twa 10 isu twa ĩsaa 1, yu pu vangĩ ethaa ĩkũna syaũ? Kĩlũnda ndakũna wathi ya mũndũ. Ona kava akakũna akatũngĩlĩĩla. Ndakũna wathi ya mũndũ sana. Nĩ ũtavĩtye nesa mũtĩsya. Sami ndakũna sya Mũtaiti, sya Mwambi, aye, sya Kakai, akũna mpaka vaingĩ wendaa ũrekoti. O nĩ waikũna. Atanamba kũirekoti nĩ waikũna. Ve wathi ũmwe nĩ wainĩte ayasya, "Eiwe nũmaenda kai ũkunĩkĩla myatũ, nzũkĩ nĩ ũthama." Wathi waĩ mweũ. Na yu mbathi ndimanya ndairekoti we. Akwie atanamba ũrekoti. Nũĩsĩ amena ũrekoti mĩtũkĩ. Kaseti kaa. Kakome. Ĩĩ, vinge kaa kangĩ kaeke kũũa. Nũĩsĩ ũkakũna kĩndũ kyeũ mambĩa ũa kaa keũ. Yu eteelete u Kĩlũnda. Na yu Kĩlũnda we mwene, natie wambĩa aĩ mũtheu always, wambĩa ĩngĩ aĩ mũasa. Ĩĩ. Kwa tuelesye yu kwa undani yu tabia sya Kĩlũnda. Ũndũ yu wailye na wasisya, ũndũ wa interact ya na athũkũmi yu ta enu na customer kana yani mashabiki. Kĩlũnda ĩ, kĩndũ kya mbee ndendete ngũĩ. Kana kĩvũthya nona ala andũ ma mathalaũ meũkasya, ĩ, we twinĩe kana tũkũmũvũthya. Nĩweew'aa woo na itavya mũndũ ũsu. Ĩmwe ndendete kĩvũthya, eteele syĩndũ tũseti. Nũndũ ngitaa, yu, ũkw'a ngitaa ti ũndũ ũmwe wa kĩnanda kana uva. Wĩsĩ uva no kwĩkĩa kanini, no kũkwatĩ kaina, kana limoti. Lakini ngitaa, no nginya wambe ũtiũni. Na ũiseti. Wĩsĩ ĩthĩa nĩ yamba ũndũ wenda. Wow. Ti ũndũ ũmwe wa kĩnanda. Kĩnanda ũkĩtaa ĩkĩa wathi kĩkaina, ũũ mũndũ ũkũnĩte live. Ve mwanake ũngĩ ũnambĩie katika wathi, andũ ala masucceedia wathinĩ, na andũ me kĩndũ kĩtawa discipline. Ĩ, tabia. Tabia ka Kĩlũnda, tabia yake yailye ata, discipline yake yailye ata? Kĩlũnda isia ta tajiri. Piũ, nũndũ Kĩlũnda ndendaa mbee mbandi yake ũthĩsa ũkĩla. Ũikũya wambĩĩe andũ ũkũnaa vaa, ũkũnaa na mũzee ũũ, akũũe sũva. Ndendete tabia isu. Nũndũ mbee Kĩlũnda nĩmwekalaa mesanĩ nake, ũu akasya, "Newa isũva ilĩ, ilĩ, ilĩ," athũkũmi make, akaĩva. Na nyama. Ayasya nyama ĩtilwe kwanza ve mũthenya wĩla ũtũũya mũndũ wa mbũi. Ti vaa likoni. Alafu kĩtawa Flamingo. Asya nyama ĩsu yĩuwe nesa. Nĩ yake na athũkũmi aa make. Ekaa ũu Sami wa Mbua. Kwanza we mũthũkũmi mbũi. Ĩĩ, mondo. Ĩĩ, ekaa ũu ndendaa mũndũ akĩwa wa wĩna nzaa. Kwĩw'a nzaa. Kana ĩsĩ ũyu nĩwĩsĩle ũvoyavoya kũya nũkũkwata aiũ. Yoneka nde ũtũĩ. Amena. Ndendete. Kwĩna makai angĩ matukũnĩ make athũkũmi nzaa ũkethĩa mavoyavoya mũno. Ya, ĩĩ, nĩngũka kwanza ũkavoa ngũĩ, o mbandi imwe. Ti ũtw'ĩkĩĩwa nĩ ngũa vu ona iatũ. Ũkethĩa pastor ang'arĩte, atheete. Ang'alĩte. Na avũnie. Ene. Aine athũkũmi mena nzaa. Na ĩndĩ nae mũno kwanza ona mũthũkũmi ũsu ona ndanesa wayona isyo. Nzuĩ nĩ ndune. Ene. Nae mũmũtu mũno. Wathũkũmie na Kĩlũnda ĩvinda yĩana ata? Kĩlũnda tathũkũmie vakuvĩ, Kĩlũnda nathũkũmie nake vakuvĩ myaka 10. Kwani Kĩlũnda nĩwekalile kĩwanzanĩ mũno ũsu? Nĩwekalile Kĩlũnda. Nĩwekalile vakuvĩ myaka 4 Kĩlũnda. Wĩ sure? Kwani Kĩlũnda, nĩwe ona Kĩlũnda ndaamina mwaka, amina o record? Kĩlũnda waminie mwaka. Ndiũkwatya nesa, lakini nĩngũlilikana teyambĩĩe nĩtakũnie wathi vaa Ilovi. Nĩ na Kĩlũnda. Ilovi mwakũnaa va na va? Twakũnie vandũ vetawa Kwale. Kwale. Twakũna ve. Gitaa nĩ ũlipuka. Sawa, sawa. Sorry, mashabiki. Niumia vau. Aya, nĩwona ĩ? Njirũ. Vandũ vetawa Njirũ. Njirũ na va. Twakũna. Athi River tũkũnĩte na Kĩlũnda Congress Bar. Kwa Muri Musiri. Ehe, Congress ya ngumo na Kĩmangũ nĩmakũnĩte vau mũno. Nĩtũkũnĩte Kĩtengela nĩ na Kĩlũnda. Kĩtengela mwakũnaa va? Kĩtengela ve kĩlavu takũnie kĩ Ngolovanĩ, ndiũkĩlilikana nesa ĩ tene. Nĩtũkũnĩte Masakũ. Tĩkakũna mbaa yetawa Medium. Kĩthakei ambĩie nĩ Kitengela wa Kĩlũnda, oka Kitengela nĩwakũnaa vandũ vetawa Kilimanjaro. Kilimanjaro, ai, lakini Kilimanjaro nĩ kanini. Ona ketha kwĩ Angels Command, nĩ kanini nũndũ nĩ kamũvũĩ. Nĩwĩsĩ kaakiwe nũndũ wa nduka nini. Oh, ti ĩvinda kĩtaĩ open. Ĩvinda kĩtaĩ kĩnene. Mbona mbee. Ĩtĩkũnĩtwe ovu nĩ ona Kĩlũnda. Yeah, aha. Na Masakũ kĩlavu kĩtawa Medium, twakwatie mbesa ngita ĩmwe. Nĩsĩ takũnĩie mbesa siana? 70,000. Mũthenya ũmwe. Na tĩvĩtie 100, 100, 100. 70,000. Na ĩvinda yĩu 7,000 syaĩ mbesa. Syaĩ mbingĩ mũno. Na ĩtũkũnĩte International. International yĩ ovu ĩkwatene ya Medium. Ĩĩ, mbika va, Masakũ yu? Ĩĩ, nĩ International. International mbika va? Ĩĩ, vaa ũilika soko. Oh, ũilika soko. Vaa etwa ne complex, kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Complex, ĩĩ, complex nĩ no, Medium, nĩ Medium kĩlavu kĩ nthĩ, ũlika, ũtolike imani. Ĩĩ. Ĩndĩ walika nthĩnĩ, kena kũu na kũu yaĩ kĩnene mũno. Oh, okay. Nĩkyaũiwe nĩ Peter Mũlei. Ve hoteli wa mwĩĩtu wa Peter Mũlei yu. Yu nĩ hoteli? Ĩtawa Wajusi. Wĩsawa mũno, mauaa kyai kĩseo mũno, kĩ mũyo mũno. Oh, Wajusi. Wajusi. Nĩmesĩ Wajusi. Ĩsu nĩ nyũmba yaũiwe Peter Mũlei yonthe. Yaĩ ya mũnũka. Yaĩ ya mũnũka nyũmba ĩsu. Oh, ũla mũnũka witũ vaa ĩsamba yĩ yaneke vaa Hornbill na kĩveti vau. Ĩthe ya Maka, nĩ ĩthe atanamba ĩtwa. No wĩ Maka nengĩ ndĩtiwe wĩthaa kwatĩĩe, tiwe wĩ ũsu wavu. Oh. Kaa Kativũi wainangaa mũno. Ĩ Maka wendethaa sawa na tiĩka ĩseo mũno, naĩ mũnyanyawa. Ndiĩsĩlaa vau akamaongethya. Ĩ nĩ mũndũ mũseo Maka. Na yu, okay. Yu twasye, yu, na, yu twasye Kĩlũnda, mwakũnie, na yu mwokie, nĩmwokie ũtaanĩsya kana mwakũnie mpaka oko kwĩtwa? Kĩlũnda, nye Kĩlũnda ndiataanĩsya nake, tũkaemanwa kana ngakola wĩa wake. Kĩlũnda akĩtie ũwaa. Na Kĩlũnda ĩla wawaie, nĩwĩsĩ teesĩ no kũla nĩwakũaa mũno Kĩlũnda. Yu teesĩ no kũla ũwau wa mũndũ wa kawaita. Teesĩ no kũvoa nũndũ nĩwakomie sivitalĩ ĩvinda yĩasa mũno. Mpaka esa ũtũtia yo ĩ sivitalĩ. Akomie va na va nũndũ nĩw'a andũ maitũnenga tofauti, ngewa tofauti. Kĩlũnda akomete sivitalĩ Makĩndũ. Akomete Makĩndũ, wakomete. Akomie Makĩndũ Kĩlũnda. Mwau wa Na saa isu wakoma naku nĩwamba kwĩnũka kana? Ĩndĩ amba ĩnũka yu nũndũ tu tũina ndanzi. Na wĩsĩ yu wĩ taoni, no nindi mbesa. Ndwĩ no chanja, nĩwĩsĩ wazoea ndanzi yĩthoka kana maũndũ angĩ. Yu nengĩ nĩwĩsĩ kĩongosi. Ĩla wĩw'aa mũtĩ ũla mũnene, wĩ ũvũĩlaa tũsũni. Mũkamba wasya au nĩw'o. Nũndũ nyie Kĩlũnda e thaũ. Ndyaew'a nzaa mũtĩsya. Sua no ũmwe. Nĩkalaa mbũnie. Ona tũte wĩanĩ. I'm sure naenda Kĩlũnda ekalaa vaya wa mũno. Ona ũmũnthĩ tũkai wa mũno ngwĩa nyũmba ĩla Kĩlũnda wekalaa nĩ. Kwoou Kĩlũnda ndaaĩkala Ilovi, ndaĩ nyũmba Ilovi. Kĩlũnda ndaaĩkala Ilovi. Ekalaa wa mũno na Mombasa. Kwoou aumaa wa mũno akai kũkũna ndanzi akasyoka ĩngĩ wa mũno. Ĩĩ, na Mombasa ĩ nyũmba. Oh, ĩĩ. Na mbatu, Kĩlũnda ĩ vundi ya mavisa, mũna nae mũno. Nĩtũnaendie na Sake mpaka twoonw'a na andũ ala methaa nake vau, twoonw'a kĩvanda kyake vala wasĩaa mavisa. Na yu nĩtwethi kuma Kĩlũnda akw'a kĩvanda kĩu kĩtaosoe mũndũ ũngĩ. Ona kyookie kyalĩka ĩmũtho, kyalĩka ĩmũtho, kyoka kyathela. Na yu ve mũndũ wĩkĩĩte nasarĩ ya mĩtĩ vau, ate ya nasarĩ ya mĩtĩ, mĩtĩ ĩno yasovaw'a mavisa. Oh, ĩĩ. Mate ya mĩtĩ, vau nĩmalikile o vandũ, nũndũ mendeie kathela. Ĩĩ. Ana, kwoou kĩu nĩ story yaw'o. Yeah. Na yu, we, yu after yu, yu etangi, Kĩlũnda etangiwa ata? Na mathiko mailye ata? Kĩlũnda ĩ, nĩ ũndũ neekie savu ya Kĩlũnda nĩ ta waĩ na mũthemba wa Kĩthũi TV. Na yu weethĩa nĩwona o kũla ĩ, kwĩsilya o syĩndũ nĩ ta ĩmoe. Yambĩĩtw'a kĩenyeji, ũinywa mĩtĩ. Yu Kĩthũi kĩĩ kĩyĩsa ũmanyĩka nĩkyo. Weethĩa nĩwonza vyũ. Mwĩ, nĩnakũlilye ndakĩtalĩ ya mwĩĩtu ĩla yaiitaa Kĩlũnda. Wĩsĩ ve kĩndũ kĩmwe, ve nthakame yumaw'a vaa mũtĩsya. Ĩtawa CD4. Yonanasya vinya waku ũla wĩ mwĩĩ ũndũ wĩana. CD4 nĩyendaa nthĩ mũno. Ĩkoka mpaka thanthatũ. Yavĩtũka thanthatũ yoka itano. Yoka ina. Ona wĩthĩa kasululu ndwĩ na vinya, hata huwezi simama. Ĩĩ. Yu kyaĩ kĩthũi kya kĩlũnda. Asu nũndũ kĩya kyaĩ stiomanyĩka kĩ kĩsele. Yu ndakĩtalĩ ũsu ambĩa matatie o ũndũ maĩ matonya. Nda, othwa no Ngai. Nũndũ vayaĩ ũndũ ũngĩ, nũndũ nĩmatatie vyũ. Kũmũiitya vyũ. Nĩkwatya, nyie kĩla nĩ ndakĩtalĩ ũsu ambĩie nĩ TB. Kĩla kĩtawa kĩthũi kĩnene. Oh, yeah. Yeah. Aha. Na nini, mathikonĩ waĩ vo? Ĩ, mathikonĩ ma kĩlũnda naĩ vo. Wamũthikie va? Kwoo. Kwa nũmbĩsĩ nesa ngakwĩa ũndũ aĩ, ĩla ngwĩsa kwĩa ũndũ aĩ, nũndũ wa mpaka nza. Ĩ, no tũi, lakini labda ndiũlwa. Nũndũ nĩwĩsĩ no tene. Ũmwe shabiki ũnakomendie vambĩa nĩ mũtũi wa kĩlũnda. Kwona nũtonya kũndwa kana akambathĩĩa. Nũndũ no ũseo tũkathi ũkona vala kĩlũnda wathikĩtwe, ambe ũthikĩtwe. Na twendee ona ũmantha nzĩa ũndũ tũtonya kwĩthwa tũyĩka makumbusho ma asee asu, ani ma legend asu matũtiie ĩvinda yu, ĩkethĩa no meũlikanwa mũno. Na kwĩsĩlwa mashabiki namo me ready. Kĩlũnda aĩ senior. Shujaa. Ũkamba yu ĩka ngũĩ nũndũ nĩũtavya nesa. Kuma Kakai Kilonzo eetwa. Nĩwĩsĩ one man ngita syaĩ noka ikenda ũthela Ũkamba. Ngita ĩmwe. Ũkethĩa vai mũndũ yu main. Ĩndĩ Kĩlũnda to one man ngita wa mbee, ve one man ngita ũngĩ. Amũtaiti nengĩ matũaa ovo. Lakini Amũtaiti mbeenĩ matainaa na band. Ene. Yu ona Amũtaiti, yu one man ngita, yu mesie kumĩlw'a kũkũna one man ngita nĩ ndangĩlie ĩvinda o kwĩkĩa kĩlĩlĩmbĩ, aketa mwambia kũna one man ngita au, lakini wasisya Kyanganga yaũmbĩtw'e ta band, full. Ya andũ onthe a Pastor Maiti, akina Marashi, na Kasioki. Charles na Maingi. Kasioki, Maingi, Maingi tũtĩ nake vake, tũtĩ nake vake kwanza. Nenge story mbingĩ mũno ya Mwambi, nũndũ wekala. Na yu one man ngita nye yu ĩla nesi ũsiona yu, one man ngita ya, ĩla pure kabisa ngita ĩmwe peke yake te kĩndũ kĩngĩ. Kũnĩtwe nĩ Kĩlũnda. Mwambi nĩwakũnaa one man ngita, nũlikana, lakini arekoditwe nĩ Matunda, wezu ya box we, kũta Kĩlũnda. Nĩvati Kĩlũnda kwati inspiration. Lakini akũnaa one band na the same same mbathi maisyo kama hii kuna ingĩ na full band, si full. Lakini Kĩlũnda kotoki Kĩlũnda nĩwe number one wakũnie one man ngita ĩla nda. Nũndũ mũsivi ũsu nĩwavumie kwanza andũ wesa ĩthĩa. Ona Kĩlũnda ndaũĩwe ngita e mũndũ. Kĩlũnda ũĩwe ngita te nĩ mũndũ aetewe. Ona ve mwana ũnatwĩe na ĩvisa yu Masakũĩ ya Kĩlũnda akwete ngita. Kĩlũnda mwene, sauti ya Sam. Sio eva tukone visa isu. Mwana ũsu e Masakũ. Nũmwĩsĩ? Ĩĩ, nĩmwĩsĩ mũno na mũkae nĩmwona. Ĩĩ. Visa isu tumie copy wethĩa nĩtonya kũiwa vandũ. Kĩlũnda mũkũna visa smart mũno. O mũtaa ũsu ngũkwĩa vaa kwa Wajusi. Vaa kwa Wajusi kwa hoteli ũũ wa mwĩĩtu wa Peter Mũlei. O vaa ũla ngũ visa yatwĩe yambĩtwe. Tũthi Kĩlũnda tũkamanthe ngita isu. Mini visa isu. Alafu nĩũkũlasya ve kĩndũ nĩ nakĩlikana nolo. Okay. Wathi wa Kĩlũnda. Ũ wathi yu Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa. Kwatũtavya kuhusu wathi ũsu kũlingana na woni waku. Ũndũ waĩ na impact na Kĩlũnda atilile nũndũ wa kyaũ? Atilata? Kũtunga wathi ũsu yani. Oka, Kĩlũnda e tabia ĩyonania ĩ. Ĩ tabia wonete andũnĩ. Nũndũ ainĩte ayasya ũkimwi wooka, alika nthĩ ya Kenya. Athii amwe makete ũlikĩla iveti sya nja, kũikuua kwa ũkuvĩ. Tyo wĩsĩ kwĩ andũ me tabia ĩsu. Ona kĩveti kya mũndũ ona kĩna thĩna. Akwenda ena tũvesa. Na ndesĩ mũũme Ilovi. Ayũka ũkĩkuua. Aikyonia mbesa. Nakyo nũndũ kĩna thĩna kĩthokya. Ayamba ũkĩkũlya kwa ũkĩa mbesa. Na ĩvinda yu noti ya ngili ya ĩna. Kana nambe ũkũna kamwe ka Kĩlũnda kau. Tiko ngwenda ũkũne Kĩlũnda, ũkũnĩa Kĩlũnda yu. Nĩ Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa keta. Ũkũnĩa Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa ya. Ĩĩ. Ĩla yavalũka yauma ĩsawa. One man, one guitar. Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa. Anake onthe mwĩw'e nĩmũtavye. Maitũ kĩndũ kyose nyo kyumĩlĩte Ũkambanĩ. Ũkimwi woka walika nthĩ ya Kenya matajili masyokete ivetinĩ sya nja. Ĩkilya watũma tajili wa kwenyu wamũnenga mbesa. Atwaie kĩveti kyaku, avika mũsyĩ nenga kĩveti mbesa esyoke kotinĩ, akongela kĩveti mani. Na kyamũkũlya ino ingĩ nĩ syakĩ, ikĩtavya mama, syũkae mbesa nĩ syaku. Mami we. Pokea mbesa. Pokea mbesa. Mĩthenya ĩtatũ ĩthela wa mama ũla tajili ayũka nela ngalĩ yake. Aikũna lesi vau mũveanĩ. Ayĩta mama, aimwĩa mama ndũke tũthi. Mama imũtavya ninye nĩ mũsyĩnĩ na twana twakwa tũkũĩanĩa na tũvũli. Aimũkũlya ĩndĩ mama kovenetye no wĩsĩ kana ithyĩ twĩ na ngalĩ yitũ. Twĩlika oyu twelekele ndoni toni na tũsyoka mama tũtũsie mũtũnginĩ. Mami we. Ka. Melika ngalĩ melekele ku taoni, mavika taoni, methima nyũmba sitina. Mama ikũlwa, mama wĩnywa kyaũ, ayasya ĩ, nĩkunda kala valanda. Ayiwe bwana nĩngũkwangalanĩlya na kawaiti kavu, nũndũ tũwaiti ti kathũku. Ongela twĩlĩ mama yĩmino manĩa yua yambĩlĩlya, kunywa tũwaiti twĩ kavu. Sasa. Ayathamia tabulaiti akunde kĩw'ũ. Mekuna ngozi hata ũtukũ nowe mosaluti kyakwĩnũka ngĩ mũsyĩnĩ. Bahati nthũku ũla mũme wa kĩveti nĩumie kwani enũka kwake mũsyĩnĩ. Kũvika mũsyĩ ayĩthĩa vai mũndũ nĩ twana twake tũkũĩanĩa na tũvũli. Ayikalanga saa 6 sya ũtukũ ayĩw'a ngalĩ yakũnwa lesi mũveanĩ. Mama ayũka atanamilĩtwe ainĩte mbathi itomanyĩka easya ata. Mami we, asya mũsyũnĩ wakwa ndesĩ mũme kana ũkĩ. Sawa, vaseng'ea mũno kĩlũndany'a. Ethĩa mũme wake nĩũkie kũnavuta, aseng'ete nzue ikata. Aimũtavya mũme ndũkambũe, ti kwenda kwakwa, nũla tajili ũnatũmĩte. Nĩwonguie nela ngalĩ yake andũ aku taoni, tena athi kũnenga ũkĩ. Wana ekoma ethilĩtye ikata nũndũ tajili nĩwĩsĩ mũndũ wĩ mbesa. Mũndũ wĩ mbesa nĩ ũkwakwa masikini na ikũthĩny'a mana. Ĩthukĩsye ngũtavye ndeto, ĩndĩ mũtangatango mũkwona ti mũseo matajili ĩ. Ĩvetanga ivetinĩ sya nja. Ĩkavĩndũka. Tajili we ngũtavye, mwana ya mama. Tajili we ngũtavye, mwana ya mama. Na etha nĩna makosa, nye nĩnetya pole. Na etha nĩna makosa, nye nĩnetya pole. Lakini nĩnĩsĩ nesa, Kilunda msema kweli. Lakini nĩnĩsĩ nesa, Kilunda msema kweli, Kilunda. Mwatw'ĩka mwĩanza kesi, tajili na masikini. Mwatw'ĩka mwĩanza kesi, tajili na masikini. Masikini ndesa kũtonya, tajili nũndũ wĩ mbesa. Kwĩtũma ĩkwani ng'ambo, tajili nũndũ wa mbesa. Masikini etiwa thĩnanĩ, ĩ mwana ya mama Kĩlũnda. Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa, Kĩlũnda, Kĩlũnda kĩyĩsĩ mbesa, Kĩlũnda. Mũtalii wauma ũwani, mũtalii. Kĩlũnda kĩsĩ kũwatha, Kĩlũnda. Kĩneene matwĩte sya kĩneene. Kĩneene ivetinĩ sya nja na makoani. Kĩneene ndũmina kwaku, Kĩlũnda yĩlĩ mama. We, we, nĩ Kĩlũnda. knowledge kabisa. Na ũmĩa mwĩa vithi, na mbona mwĩa so promote mwaka umile. Mwĩsĩ ndiĩsĩ ana pe vandũ wakwata, yani, o exposure, ma interview, wĩthĩa andũ nĩmamanya syĩndũ ta ithi nũtoetie. Nũndũ ve andũ aingĩ vaa mekwenda mbathi, mekwenda kũnĩwa, mekwenda kũnĩwa syathĩnĩ syoo. Yu ndyakwata sponsor mũndũ ũtonya promote, kana o kĩlavu kĩseo. Yu kesa ĩthĩa mũndũ nĩwambĩta, akambĩa ũka kũnae kwakwa. Kana akandũĩa o ngitaa, twasye o ta ngitaa wa ĩmwe, na sitima, na mashine, na spika ilĩ. No, ĩnambĩa wĩa. Ni DLS, ngita ya box na power, whether with ai, no ũkũne ũte sitimani, na sitima woka, wĩthwa John Niva, mũno ngitaa ĩno ya, tĩyo kĩlonda wakũna, ĩno ya acoustic yumasya nesa mũno kwĩ ya sitima. Ave kawathi kangĩ kaka kaĩ kaendaa ũmbiti. Take ũyo ũmbiti we. Ketawa asya itho ake nthongolotilwe malonza ambini. Omelelye kĩtavasye nĩ mwana ndiwa nesa nĩnawaie. Omelelye kĩtavasye nĩ mwana ndiwa. We, keania vinya. Kĩthai, kaka. Itho yakwa yĩ nthongo nolotilwe nĩ malonza wa mbio. Yesu nĩ avukire kabisa. Twamba ũvine. Twĩmina ĩ, kyambe. Iwe, kwatwambie katika challenge syaku, nũndũ kĩndũ kya mbee, nĩkĩ mbiũnĩ ĩtaakwata promotion nĩ ũkethĩa nĩyalipũka kabisa, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ Kĩnama. Nũndũ ndwethwa ona kĩna Mauda, yu atosisya andũ ta Mauda, ũkona yu vala Mauda mavikĩte, bandi syoo syĩsĩkĩwe, makũnaa. Nĩwĩsĩ Mauda ndesa ũkosa wĩa, Mauda akũnaa throughout the year. Yu ta yu ve ĩvinda watindaa Kĩtindo mũno, mara auma vua, ĩla ĩngĩ anaĩ Visa Place, yu e Miami, yani ndesa ũkosa wĩa. Na mwai o the same nini, na wĩ na mbandi ya mbiũnĩ, nake ona mbandi nongi, na ndinaweta Mauda kwa kĩtumi kĩthũku, yani akĩtonenganwa example, nũndũ twĩ na andũ vaingĩ, akina Mananja, twĩ na squad ya ũme kauta. Nĩndimanyaa nĩ kyaũ nũndũ nĩndataa ũndũ vatonya ona mbathi ii syakwa wene. Mbathi isu ninya nĩlekotee syonthe. Ngongania mbesa pyũ, nĩ serious. Ngavikya 50,000 nĩkĩĩte bengi Post Bank. Ngainga rekodi. Na CD ũyĩthĩa nĩkwenda ũvuma. Lakini ĩta ve kĩndũ kĩ vande ũmanya ĩka ũsu ũyĩthĩa. Andũ meũwa CD, lakini wĩsa ĩthĩa ĩ kĩndũ nye kyanzanĩisye mũtĩsya nũndũ. Wekie promotion kũnĩthya redionĩ, kũthima radio station, ũkeka. Ĩnakũnĩthangisye o mũsyĩ, lakini wethĩa ndi na vinya. Ndwĩ na vinya wa kyaũ? Ndi na vinya wa ũĩva. Kwani nĩ lazima ũĩve? Nĩmaetasya mbesa. Ve mwana ũneew'ie aimbĩtye mbesa, yu wethĩa. Yu waema ũmũne kĩndũ, ĩ CD yĩ vu, na ndĩkekĩwa. Kũu nĩ ngewa syaw'o nũndũ nĩthĩtwe ndĩw'o andũ aingĩ meweta kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Ai, kũndĩnetiwe mbesa. Na mbio nengana sya mbee. Wathi ũsu wakũniwe kyumwa kĩmwe. Ndikũna simũ ndimũkũlya mũndũ ũla nanengete. Yu mbathi syakwa mala ndiĩla ĩwe ngũneena ena ũvya mbea ye wandĩvaa kĩtũvesa tuĩ twathelile. Tuĩ tũvesa twa chai. Na tĩjwa dustbin-inĩ. Ĩĩ. Na waĩlikwa vau. Ĩvavikwa vu. So, we, ona yu ona ndĩkĩawa. O, na nũndũ ya kwĩtha nĩw'a ayu andũ aa maweta, ma producer, wetha nĩwe werekodia, masya ayu advantage ĩmwe ya ma producer, maĩ wethĩa nĩmanenganae mbesa mbingĩ vyũ mbathi syaku ikũna ũkakwata ĩsyĩtwa. Ĩ, nũndũ mena mbesa. Namo maisyoka ĩngĩ namo maĩ manyanyasa vyũ, nũndũ mamaĩva mbesa itevasya. Ĩvawa mbesa nini mũno vyũ. Yu ũtonya kwasya ata watũtavya yu wathi we mwene wĩrekodie, kĩvathũkany'o kya wĩrekodie na ma producer, advantage na disadvantage sya. Ĩkĩ thĩna wa producer ĩkya wa mũtĩsya. Thĩna wa producer yu wamina mũyandĩkana. Yu wathi agreement ĩla mwĩthaa mwandĩkanĩte, ĩla myaka 5 wĩ kwaka nĩ 10, ndũrekotea vangĩ. Na bado, ndaũĩva. Twĩsĩ wathi ũsu akwĩa ũĩva 100,000. Kana 200,000. Ndaũne. Wathi ũsu wĩ mokonĩ make. Eta mpaka maisha make. Nĩ wake. Nũndũ ũmwe nũndũ ũendaa ũkateea mũndũ mbũi. Ti tha kwĩthaa mũndũ ũsu. Syaku wĩ nguma. Ũcio na kata 10 million ndesa kwĩw'a nini akasya kana ongela mũndũ ũũ kĩndũ nĩwĩka, nĩtwatewa thiũ mũno. Ona ndakwĩta mũndũ ũla noonie kandaĩa matunda. So Mwangi. Nũndũ ve wathi ya Kĩmangũ wa kijana wakũnie kana ũkokw'a, Anita nĩkyo wambĩtĩisye. Na nũwe wĩ kyalo kyakwa kijana nĩendete. Kyalo kya Mbwana. Waenda waĩtie aendete ũkethya Kyania Kang'atu ya mbasi mwene. Kyania Mũlwa. Nĩw'aa wate milioni mbingĩ mũno mpaka matunda. Eta kijana. Nĩsĩ kijana ndatwaa mĩio yake. Au atwaa na mĩio ya Morris. Ũla Morris wa nakũũ. Wa nakũũ Tanzania na Nzula. Na wa Mombasa matwaa Mombasa. Ũla pia nĩwatũmĩa mĩio ya Mambo. Ĩsu ya Mambo labda sivika. Nũndũ Mambo ndiamwona ngita. Oh, yeah. Sivika. Okay. Na yu matunda nĩweetie Mũsyoki. Amũoya full band. Mĩio yonthe. Kabisa full. Ĩla mĩio yu tũnatwaa nayo yu. Yane ayũka ĩtwa. Awĩtwe matunda nũndũ wa asante. Nũndũ CD nĩtee mũno. Nĩ kaseti vino yu CD. Ya ũiwe mĩio yonthe, machine, speaker, mpaka ngita. Morris nzeo vyũ. Na wathamba moko, mĩio nĩ ya Morris. Ndama nĩ syĩndũ syo. Wĩthĩe na mĩio yake, nũndũ amosaa 30% mĩio ĩsu. Oh, yeah. Nĩ mosaa 30%. 30% wote mbesa mbingĩ. Maĩsaa mbesa mbingĩ mũno. Na that's nice. Mbethaa vailu. Wow, wow, wow. Anyway, yu, eka tũvingie vau kĩndũ kya mbee nĩ mũthenya wa kũka, nĩ mũvea mũno vyũ nũndũ wa kũka katika bench, na kũndũ wa kũka Muziki Poa, nĩ kana ũmanye vala maofisi maĩ nũndũ, yeah, kana na nookie Kitengela, nĩkw'o naũlikĩile Muziki Poa. So, ũtonya kwĩa andũ ata kuhusu Muziki Poa, by the way, aini ala angĩ ũtonya matavya ata? Ũyũ Muziki Poa ĩ. Muziki Poa nĩ vaseo pyũ. Nũndũ nĩ kĩndũ ũkũlw'a ĩkũlyo, na ũisũngĩa vate nzika, na ndwĩ mũkalaate, ũkaelesya ũvoo wa music yaku, ya ũla ũngĩ wa wĩsene na wathũkũmaa o nake. Na nĩ vandũ vaseo pyũ. Yu paa nĩ kwa Kaini nesa. Ngethĩa etha ve vandũ wĩti. Kambuni, nĩwateke kambuni kũtea andũ mbathi mĩtandaonĩ. Nĩ nzeo pyũ. Nĩ sawa. Nĩ sawa, ndiona ve vandũ ve thĩna o nomwe. Muziki Poa nĩ nzeo. Kabisa 100%. Na yĩendee ũu kabisa, kabisa, kabisa. Ĩĩ, ona miaka ona milele. Asante, na andũ tũmine na kawathi o kamwe kaku, ndũ tũtasamĩthie o kawathi kamwe kaku. Ĩĩ. Ũnitechenga duniani nyekinama, ndimantha mbesa naisyaie nĩkaniata. Ũnitechenga duniani nyekinama, ndimantha mbesa naisyaie nĩkaniata. Ti kwenda kwakwa nĩthĩa wende na mbesa, naĩlĩle kwĩtha nĩtayuli duniani. Lakini mimi nashangaa, Mungu wangu, nilifanya nini? Keka nĩ ũtothi na kanũmba ya ngolova, na ndio sasa ya izunga eke na mangomete. Lakini mimi nashangaa. Aisamĩthaw'a mũno. Wow, wow, wow. Sawa, sawa. Kwanza baba YouTube, man, maka subscribe katika channel chako. Channel chako kĩtawa ata? Yĩtawa Mbiũnĩ Boys Band ya Peter Kinama. Oh, yeah. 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 Mwethi ba ya mwikata. Okay. Na mwĩmbĩkĩa syo kĩndũ. No nĩnengane namba ya simũ kana vetheka vata? Nengane namba ya simũ. Aya, kana mũndũ masambiki. Namba yakwa nĩ ĩno. Maũsisya nũnaũmĩte kũ? Ĩ, mũnzisye nĩnaũmĩte kũ. Nĩnaewa ũkw'e nakimĩtwe mũtokaa. Namba yakwa 07 27 227 335. Tũngĩlĩla. 07 27 227 335. Ĩsu ĩ namba ya Vita Kĩnama. Sawa. Ene mbandi ya Mbiũ. Tũmĩkĩa vaa nthĩ, vaa nthĩ nĩ kana makitwa mekyo kĩndũ. Ene mĩkĩe vau. At the same time, nĩmwew'a ndena ngitaa, ndena kyaũ. Twĩthaa twĩsĩ kwĩ andũ ma wendi mũseo. Ti kĩla mũndũ. Kwĩ andũ. Na kumya ti kwĩthaa wĩna kĩndũ. Kwĩ andũ me thayũ mũseo. No kwa ngoo na nĩ kwa wendi. Ene. Yeah, so tũvike vu mũsyaĩĩsya, ndũkolwe nĩ ũsubscribe katika Mũtisya Maweũ, etha nĩ ĩvinda ya mbee kwona video ĩno, na endeea na kũtusupport. Nĩtũkwenda kwĩw'a reaction syenyu kĩla mwona kwĩsĩla vaa comment section. Comment ĩu tũtavye kũla tũkosea kana kũla twathi naĩ, twĩthaa twĩ ready for criticism, ĩla tũmĩtaa constructive criticism, ĩla ĩtonya ũtwaka nĩ kana wase kwĩthĩa nĩtwaseũvya mbenji ĩno. Nũndũ katika mbenji ĩno twĩthaa tũendea aini ũseo. Na twĩtha tũyĩ maumbũa nũndũ aini aingĩ mayĩsĩkĩwe. Na ĩmwew'a kana kabisa, amwe makilasya maenda ũthi station makaojiwe, manengane mbathi syoo, metaw'a mbesa na mati afford. So kwĩthĩa it's like, mo nĩmakwamie, lakini twĩ vaa nũndũ wa kwosa yanya yu, so kwĩthĩa nĩtwaumbũa aini ala maie, nĩtwamanenga platform mamanyĩka. At the same time, nĩtwambĩĩa ũmamarket ya mbathi syoo kũu kwa mitandao, ta TikTok, Facebook, Spotify, Instagram, Deezer, Apple Music, Amazon Music, iTunes, kũu kw'onthe mbathi sya Mũkamba twenda ilike kũu. Nenyu mwĩ vaya nza, ĩthukĩĩsyei mbathi syoo kwĩsĩla mitandaonĩ ĩsu, mwĩsĩ kana courtesy ya Muziki Poa, methwa maikwata kĩndũ. Ĩyo, ve amwe mangũnĩie simũ aingĩ vyũ, nĩ Kajiado kwanza. Mambĩa, "Ĩ, Muziki Mũtisya, nĩ asante sana, nĩtwakwata kĩndũ, nĩnakwata kĩndũ kuma Muziki Poa." Makangũlya, "Ninywe mwĩtawa Mkononi Limited?" Ngamea, "Mkononi Limited nĩyo mother company." Kwoou etha kwata kĩndũ kyumĩte Mkononi Limited, that is royalties kuma kwa Muziki Poa. Na nĩngĩ twona aini me atanu, ona itũ twĩthaa twĩ atanu. Yes. Mũvũnie, ona itũ twĩthaa twĩ na mũuo. Na nĩmũvũna. Athi tũmwĩkĩa ngĩ unasikiza. Kwoou mwini wĩ vaa nza, mbathi syaku wĩthĩĩtwe wĩseng'aĩ. Nduka syavingwa River Road ũkatwaa va? Ati, andĩkĩi vaa kwa comment section, kũmũnenga namba, ũsikwĩthĩa nĩ twa contact, mũko ovisinĩ, kana vala twakomana nyie nĩthaa nĩ moving office. Vala twakomana ona nĩendaa ngamaendea. Yu ta Rithi, nĩnaendie kũtembelea Rithi, nĩwamwĩsĩ. Nĩnamwĩsĩ. Co-founder wa Kĩmangũ. Nĩ wa mbee, ena Mũsyoki. Ena Mũsyoki. Kijana, yeah. Na ĩla tũnaendie, tũnethĩie ndaingwa mbathi kana kaseti kana kĩndũ. Na ĩla nĩnatangasie vaa mbenjinĩ, nĩtũngĩe kaĩ ĩmwe mũno yĩtawa MCA Kavĩsĩ, waalaw'a. Kavĩsĩ anandũmĩie compact ya mbee ya Kĩmangũ, ĩla mainĩte na Rithi. Yeah. Na yu ndĩũsyoka ĩngĩ kavati nĩende ngaregister. Ĩĩ, ĩmwe yĩtawa Moi Danger. Ĩĩ, na yu ĩsu ĩla twĩ nao nĩ ĩla ya Kĩtui kwĩ mbua. Oh, ĩĩ, mpaka Katũlanĩ. Mpaka Katũlanĩ kwĩ mbua. Nĩw'o. Nĩwetĩkĩla, nĩwekia maxi nĩ ya Rithi na Mũsyoki. Mũsyoki, yes. But nũndũ Rithi evo na no mũtumĩa nũndũ nũsurvivĩte na matunga ĩmwe. Yes. Ndeona right ya ũya kĩndũ katika wathi ũsu. Ĩĩ, nĩwaĩle ũkwatwa kasamũ. Register Muziki Poa. Yeah. Na nĩna makai meyumisye mamũthooe ngitaa teno. Ĩĩ. Nĩmũtwaĩa ngitaa na nĩngwĩkĩa vaa mavisa, vaa katika channel chakwa mwone. Twĩmũtwaĩa ngitaa. Ĩĩ. Na twĩthi twĩmũregister Muziki Poa. Yeah. Na nĩtũũmũbage, nĩtũũmũkambeinia mũno kũu mitandaonĩ na pia katika TV, Kamba TV na kũla kũngĩ. Wĩthĩe at least mwanake ũsu, ti mwanake yu nĩ mũtumĩa. Nĩweka ata? Nĩwakwata kĩndũ, ka retirement kake vandũ kakwataa kĩndũ matukũ make. Na ve asee meyumisye mamũrekodi afresh. Mbathi. Nĩmeyumisye mashambiki ma benji ĩno. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kya kwendeesya mũno. Nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Kwona andũ mayũka comeback, ĩsu nĩ comeback. Na ĩndĩ kotesio kwata ngitaa kote mũkali. Na ngitaa ĩla wĩthwaa nayo, nĩyo makũnaa na Mũsyoki, maimanyana na Mũsyoki. Ndaĩ na ngitaa. Kitambo ese kũthooa ngitaa, andũ ala mamũthooie makũnaa ĩsu ya Rithi. Ũsu nĩyo ĩtonya kwasya nĩ ngitaa ĩla yambĩĩisye Kĩmangũ. Ĩla wĩw'aa ndĩneena ngasya nĩsa kwĩkĩa museum nĩisye syĩndũ imwe vu sya wathi wa Akamba. Ngitaa ĩsu nĩngũmyosa twĩkĩe museum, lakini nĩmũtwaĩa ngita mpya, na twosa ĩsu tũmĩie nesa yĩkale maisha. Na ve kĩndũ kĩmwe Mũtĩsya ĩ, ve mũtumĩa ũnandetheeisye o nake o ĩ nĩneew'angaa na ĩ nĩnaĩ mũtũlĩku kũu. Sawa, mũtambũa. Etawa Dani Kĩnene. Atesaa syĩndũ vaa second hand, vaa Kyang'ombe Kĩtengela. Mwana ũsu nĩ mwana mũngwana mũno vyũ. Nũndũ nũnanzũvĩie mũno. Na weethĩa onesĩla o kwake no kũmanthĩa o kĩndũ. Nũndũ nĩwene nĩ mũmĩu, nĩna ndata. Na ve ũngĩ mwana ũsu atesaa sofa set. Ivĩla. Ona wenda ndata ii sya mĩtĩ. Ii sya mĩtĩ sya waũmĩa, syĩvo. Vai kĩndũ kwa Dani wa Kĩnene. Kĩtevu. Ĩĩ, na ve mũtumĩa ũngĩ nake. O mũnyanya wa wĩtawa Matisi. Nake mũtumĩa mũseo nĩwatya etawa manager Ndani vau. Ĩ kwoou nĩnamatambũa mũno nũndũ nĩ andũ aseo. Ĩ ti andũ athũku, nĩ andũ me ngoo ya ũtethya. Na Ngai amongele myaka. Yes. That's good. Na ve kaĩ ĩmwe yĩtawa Eric Mwau ũtetie mũno asya ndela kũmũtambũa. Eric Mwau ngũtambũa sana. Ĩw'a nesa, ĩw'a wĩ mũathimĩku na wĩ mũtambũe, wĩ vala wĩ, na ĩndĩ katika mbenchi ya Mũtĩsya Mawoo twĩ na DJ Adrian Kavita, nĩtũkwĩtha twĩtambũa mashambiki maitũ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kwoou, mwĩketha na wasiwasi, ovyei oou, na nĩtũmũ appreciate onthe mashambiki ma mbenchi in general. Mashambiki makwa mũno mũno, ala makomendia, ala methaa vaa kwa comment, onthe nĩmũtũmĩaa, nĩmũtambũaa sana, nũndũ ketha ti inyuĩ wĩsa kwĩthĩa kĩvĩndĩ kĩĩ kĩisovika vala kĩ kĩvikĩte o yu. Ala masyokaa, o kĩla kavidio ndĩkĩa ũthetha nĩmasyoka, nĩmasisya, nĩmasyoka, masisya, nĩmũtambũaa mũno. Ninyw'ĩ vinya witũ, ninyw'ĩ ũthuthyo witũ, ninyw'ĩ twĩkathaa nenyu, na kwoou endeei na kũtũsupport na kũsupport mbenji ĩno. Naitũ twĩkamũsonokya nũndũ wa kwĩtha twĩtha tũimũetee maripoti ala mataaetwe nĩ mũndũ ũngĩ ma wathi wa Mũkamba. Ĩvau nĩ ĩvinda ĩseo na athimwai mũno. Thank you. Asante sana Kĩmanthi na makakũka. Na ĩkĩa bidii kabisa. Asante na bwana asie nĩngwambĩĩsya. Nthokya ovisi ũũ waku. Yes. Yes. Na ti waku, wĩ witũ. Nĩ witũ, nĩ witũ, ithyonthe, nĩ waini. Kabisa, yeah. Ĩvinda syonthe. Asante mũno.